kum li kum nga chung kan dothlennak ah a kan liam tak cangmi kan pasal ṭha vialte hna hika hmun hin upatnak ka pek hna. I nunnak cheubang a pemi kum tlamtling lo ai chuahmi kan pasal ṭha vialte zong hika hmun hin thlak upatnak ka pek hna i kan miphun vialte zong nih kan miphun ca ralṭha a simi le kan chungkhar vialte ca hna zongah kan umnak hmun tein thla campiak cio tawn hna usih law ti kha cucu oh hika hmun lila in sawm kan duhmi hna kha si. Cu bantukin kum li kum nga chung kan miphun dothlennak kan kalnak ah a kan dirkamtu chawva seh ngeihchian seh thlacamnak in siseh a kan dirkamh lengmangtu kan mipi siseh a hlei in CDF Thantlang le GTR kan rianṭuannak ah a kan dirkamhtu kan nu kan pa kan u kan nau vialte siseh khua kip sangkip nan dihlak cung zongah kan i lawm taktak. A hlei in Tilip Operation 4 kahdohnak ngan taktakmi kan kalnak kan lamthluan chung vialte ah thazaang a kan chuahpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm tak ti kha cucu van chim ka duh. Khatlei ah Tilim Operation 4 kong van chim ah hin mipi hmai van khah lo zong cu si kha van chim ceh cio zong si khatlei ah kan duh ning in kan hlawh cu a tling thlu rih lo. Hi sinain hi chungah kan ralkap hna nih ti a si khawh leng chuah in an i zuam nunnak zong an pe. Hi zeihmanh kan ralkap kha hi kong ah hin mawh phurhnak pakhat hmanh kha a um lo. Khatlei ah hruaitu lei kan tlamtlin lonak le chambau chambaunak tampi si ko ti kha cucu ai ka hin kan mipi zong nih van ruah thiam ding ah khan van sawm ka duh. Khatlei ah kan duh ning in hlawhtlinnak cu kan hmu lo nain zeizong te a sung dirhmun khi kan sui lo ti kha cucu van chim ka duh. Kan rak thawk ahcun Hakha Thantlang kar vialte siseh aw tu tlang le khika lei tlang vialte khi anmah nih hmunhma an lak nain nihin ni ahcun a karlak ah khi kanmah zong nih hi lam vialte zong khi kan kham khawhmi dirhmun kha si ko caah khin cucu a ral boruak in kan chim ahcun kan sung dih naisai lo ti kha cu zong cu van chim ka duh. Khatlei ah kan duh ning in hlawh kan tling lo nain hi Tilim Operation 4 nih hin kan miphun sinah tampi ruahnak hmuhchuahnak thar tampi cawnnak thar tampi a kan pek ti khi keimah pumpak in ka hmuhmi si. Khatlei ah hi Tilim Operation kan van zoh tikah tuhlan i a rak um bal lomi hi Thantlang le Hakha Thantlang kar kahdohnak hmunhma ah kan Chinram thlanglei bik in chaklei bik tiang a lai zawn hmunhma zeizong vialte kaa kip in kan Chin miphun ralkap vialte an rak tling dih. Hi zeitluk dah ramleng lei thazaang peknak kan miphun dihlak thazaang peknak cu ram chungah nunnak thisen pek in hriam le nam zenkuan le zeizong te neihmi he rak i thawh in kan Chin miphun dihlak kan tlinnak kan funtomnak operation pakhat a si. Kan miphun zeitluk dah kan lung ei rual, kan miphun zeitluk in dah kan ṭanṭi ti a langhtertu operation pakhat a si. Khatlei ah zeitluk in dah Tilim Operation 4 ah ram chung ṭan kan la, tei kan duh, dothlennak zeitluk dah thazaang kan pek, ramleng zong nih zeitluk dah kan ngaihchiah a hleihluat leng in kan pek, zeitluk dah kan miphun kan ṭhawn, kan miphun nih tei kan duh timi a langhtertu a si. Khatlei ah Tilim Operation 4 ah nunnak a pemi le kum cheubang a pemi kan ralkap cu an um rih seh, a mipi lei kap in. Hi Tilim Operation 4 ah nunnak khi bo ah tiang piat ding kan ti la cu chawva tiang sung dihlak tiang a ummi cu kan um lai cu ka zum lo. Hi asinain he tiah kan pek tikah zeitluk in dah kan thawh tikah zeitluk dah kan miphun kan ṭhawn. A ngan bak cu mu Tilim Operation 4 cu Thantlang khuachung lawng si lo. Tilim Operation 4 kan timi battlefield cu Hakha hi cheucheu rung tlang ei tha le khi tikhin kiam tlang in vai timit ra ra le timit in ṭiṭa kar in vai Thantlang tlang chu in Thantlang in vai Thantlang palik sakhan a dong mi si battlefield a ngan taktak kahdohnak minung in zeizong vialte i chim dum cu cutluk i a nganmi operation kahdohnak fur chungin khuasik chungin thla thlapa thlali thlanga lengkai tiang kan tuah khawhmi cu kan miphun kan mipi kan ṭhawn langhtertu si. Cu nih cun hi nakin a ngan deuhmi operation, ṭhawng deuhmi a ṭha deuhmi operation timhtuahnak siseh, hi nakin a ngan deuhmi meuhtingnak ding zong siseh hin kan miphun siseh kan miphun ralkap hruaitu hna tampi khi confident tampi kan ngeihtertu message a kan petu khat zong a si. Khatlei ah hi operation thawng in tampi kanmah lila kan ralkap lila nih cunglei in siseh tanglei in siseh thiamnak thar, hmuhchuahnak thar le zeitindah timi technology le a dangdang le zong in hmuhchuahnak thar le cawnnak thar le ruahning thar pi a kan pekmi zong kan hmu i cucu khatlei kam ah kan duhning hlawhtling lo hmanh si khatlei kam ah cu nih cun khuaruahning thar ningcang thar le ruahning thar pawl vialte zong tampi a kan pek i Hakha Thantlang karlak zong nihin ni tiang cu Pathian le kan ralkap hna thawngin kan kham khawh kan ṭhing khawhmi dirhmun ah a kal ko ti kha cucu a pakhatnak bik ah Tilip Operation 4 kong he pehtlai tein pehtlai in cuti cu thil sining te kha mu cuti cu van chim ka duh i keimah pumpak hmuhning khuaruahning kha a tawinak tein caan zong um lo ca a tawinak tein van chim ning law kan dothlennak hi kum nga chung a van lut cang kum li kan van a hlen thong hnih 25 kan van phan i khatlei ah kan ral simi SAC ralhrang hna le zong biatak tein thong hnih 25 cu thong hnih 24 ah milu cazin kauhnak an tuai thong hnih 25 thimnak kongkau he tiah ramchung siseh ramleng ah siseh an aupi thimnak zong an kalpi cuahmah mi ramkhel lei in nainganyi lei in hninhsaihnak pi um khatlei ah ral taisit ṭhan ah choh pahnih tiang in an sung i he tiah kan kip ah hmun tampi le taine vai data pi ne tampi zong sunghnak tampi Kawl ralkap tlachamnak tampi a um i cucu zeitindah kan hmuh khawh kan ti cu atu conscription law timi ralkap tlak lo ngah lo upari a chuah atu ahcun new pade zong nizan tiang khan rak chuak dih cang. Cun khat le pitu lungchung timi public security te hna a tuahmi pawl nih a tlachamnak pawl tampi a va langhter mi si. Khat le election a ti cun khat le taintal na kai pawl kha Tuluk hmang in ceasefire le tampi a kalpi cuahmah lio i thong hnih 25 hi a biapi a khat len anmah zong nih kan ral zong nih an i timhtuah cuahmah lio si an kalpi cuahmah lio cu bantukin kan nih dothlennak lei dothlennak a tuahtu phu siseh a upa siseh kan mipi hna zong nih zeitindah kan zoh ṭhan ve hau khua kan ruah ṭhan hau kan miphun kan dothlennak kong zong hi ti kha cu kap hnih tein van chim ka duh. I pakhatnak bik cu dothlennak dothlengtu lei in ti ko si dothlengtu phu len te zeidah kan ruah hau keimah pumpak telin siseh CDF Thantlang telin siseh kip nih kan ruah hau mi te kha ka siaherhmi cucu tuzaan ah van hrawmh hna ka duh. Pakhatnak bik ah atu i kan sining te hi kan diriam maw ti zong hi cucu phu kip nih seh hruaitu cio zong nih kan i ruah a hau. Atu kan sining te hin ral kan tei lai ti te kan i zum maw timi ruahnak kan diriam maw ti zong hi kan i hal a hau. Cucu pakhatnak cu kanmah le kanmah zong hi kanmah le kan phu kanmah le kan sining zong hi kanmah pumpak zong hi kan i zoh ṭhan fak deuh in kan i zoh ṭhan a hau. I ralkap kong a thiamsangmi hna nih Kawl ralkap hi zei ruang dah a tlacham timi tampi an hlathlai tikah an hmuhchuahmi pakhat cu mah le mah i zoh ṭhannak kan ti cu military review an ti defense review an ti cucu ram pakhat nih a tuah tawnmi si cucu bantuk cu a lenglei a thiamsangmi bang nih ṭha tein tuah i cu in cun defense review an tuah tikah zei zawn dah kan chambau cu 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 bantuk kahdohnak lio cun zeidah kan chambau i zei bantuk tinṭan dah kan pek deuh hau zei bantuk hriam dah kan chuah deuh hau kan khawngsawng hmuh kan leadership ah zeidah a hau ti pawl pi khi ka rak chuahpi cu i zoh in cun policy chain i rem in khati khan kal tawn dingmi kha cucu um lo i ti hi Kawl ralkap an tlachamnak a ruang pakhat si ti kha si. Hi kai chim duhmi cu kan nih zong kum li kan mipi thawngin kum li Pathian thawngin kan kal kho i kum nga chung kan luh tikah hin kan ralkap kan i hruai ning, kan i ser ning, kan ral doh ning, kan thilri hriam le nam kan ser chuahmi seh, kan ramkhel kan hruai ning, kan miphun kan hruai ning, kan khuaruah ning pawl zong hi fak deuh in kan i zoh ṭhan hi a hau ti khi cu khatnak bik van chim ka duh. Cu bantukin a pahnihnak ah tuchan cu zeizong vialte huh khawhmi chan ah kan um ti lo i technology chan ah kan um cang i khi chan zong a si ti lo tuchan ah hin cun tak chan khi si cang i a ṭha bik in kanmah zong nih kan tu i dingfel bik zong in kan kalpi cucu kan mipi kha thli in oih si loin tuahsernak in kalpi kho dingmi kan si ding hi cucu biapi taktak kan dothlennak hi hlen le tinak le thi lawng in kal cu kan si kho bak ti lo cucu a kan zuamcawhtu a ngan bik taktak mi si cucu kan ruah a hau. Cu bantuk na pathumnak ah olzaang tuk in phu dang kongkau kan chimmi le phu dang kongkau te hna nuamsai ngai in capo kan saih khawhmi pawl vialte zong hi cucu kan i ruah ṭhan hna a haumi dirhmun zong a si. Chatlia zei ruangah dah kan Chin miphun hriamtlai tampi zong zumhnak kan ser khawh lo? Zeitindah zumhnak kan ser khawh lai? Zeitindah hnawh deuh fak deuh in kan i ser khawh lai ti hi fak deuh in kan thluak kan i sur a hau. Bantuk poah kap hnih timi a um peng i kap khat lei lawng thil he a kal kho lo i kap hnih ning in ruah i remh i thlen a haumi thil a si. Cucu dothlengtu phu le zong nih kan ruah hau. Kap khat le zong zong a kal khomi si lo, kap hnih lei nih cucu tu i thlen duhnak timi commitment cu kan neih hi haumi si. Kan mipi do mipi dothlennak timi cu caan saupi kalpi khawh har tukmi si. Pitu lu thu to hlai kan timi kum nga kan kal cang. Kan dothlennak a rang bik in teinak lam kan phakpi dingmi a kan zulhpi dingmi ah hin kanmah pumpak siseh kan phu nih zeitluk in dah i thlen kan hau, i remh kan hau. Thlen dingmi kong, remh dingmi kong ah ei ready khomi, a ngamhmi phu zong kan si, pumpak zong kan si a hau ti kha cucu tuzingka caan te zong ah hin a paknak bik ah hin van chim ka duh. Cu bantukin atu kan sining hin kan diriam maw? Kan ralkap hi zeitluk in dah siseh, a hruaitu lei zong nih siseh, zeitluk thlung in dah kan i ser khawh, zeitluk in dah hi ralkap cu ralkap lo dingin kan i ser chuah hau ti kha cucu kan pa le ralkong nih an chim peng cu zong cu cucu kan zuamcawhtu fak ngai tu kum thar ah hin cucu kan ruah ding si ti kha cucu thatnak bik ah kanmah dothengtu phu lei kongkau zong hin van chim ka duh. Khatlei ah dothlennak timi cu kan Chin miphun dihlak dothlennak si. A hmai a kalmi dothlennak tuahtu phu lawng a kal kho lo i a hnu in siseh, khuaruahnak in siseh, a kapkip in a dirpitu mipi zong kan um. I kum li kum nga chung kan kalnak ah kan mipi hi Kawl holh cun tawan ce bak ca ca cu tilim operation 14 ha kan hmuhmi cu kan mipi hi kan ralkap tuk khin si ko. Ralkap bak an si ko. Herh tuah man si. Cu bantuk ramleng zong nih si khawh lio bang thazaang chuah si. Ramleng kip ah hruaitu ṭuanmi vialte zong nih ram chung tluk in thap ah si ko. Tiah phone chawnh le kan kip in lungre theih cio ning mu. I tuk bak cun mipi zong nih thazaang kan chuah. I khat lei kap ah mipi lila zong nih kum nga kan si kan khuaruah ning zong zeitindah ti kha kan i zoh ṭhan hau ti khi cucu cutluk i kan ṭawan a ce bu zong ah cun cu van chim ka duh. A pakhatnak bik ahcun zeidah kan ton tawn kan ti ahcun thawngpang a um lawngah thathawh, thawngpang a um lawngah tangka thawh, kahdohnak a um lawngah vai thazaang chuah timi zong hi kan mipi le kan miphun zong nih kum nga a kal cangmi dothlennak ah cucu kan mipi zong nih fak deuh in kan ruah hau. Kan hruaitu zong siseh zong nih cucu fak deuh in kan ruah hna hau. Kahdohnak pakhat tim cucu kahdohnak um hlan ah timhtuahnak tampi timhtuahnak ah zin le kuan in siseh a dangdang din le ei le supply le a dangdang vialte timhtuah a hau. Cu hnu i a tlamtlin in kahdohnak a kal tawnmi si. Cucu cucu kan nih kan Chin miphun dothlennak ah zuamcawhtu ngan taktakmi cu kahdohnak thawng le pang meithal a puah lo cun tangka thaw kan i tim. Meithal a puah le he kan chuah. Asinain cucu kar khat khi kan va tlai peng cang. So kar hnih kan va tlai peng cang. Cucu a hlan kan tein timhtuah a haumi si ahhin hi kan dothlennak thazaang kan peknak hi pehzulh tein a kalmi si khawh a hau. Cucu kan ruah a hau. Thawngpang um hnu lawng i kan tuah cun kar khat kar hnih hi kan cucu kan tlai peng cang ti khi van chim ka duh. I raldohnak cu kan thei peng kan hei chim peng i tangka a di taktak. Raldohnak kan timi hi hriamnam le zin le kuan lawng bak khi kan mitthlam zong a cuang tawn sinain cu lawng kha rak si rih lo. Haumi vialte kan hmuh khawh lomi a phen ah ralkap pakhat nih a hmai a kah khawhnak ding a hnulei ah a rak haumi ralkap dang nih tuah dingmi mipi nih tuah dingmi timhlamh dingmi thil a dang cu chim lo i Laitlang kan lam le kan sul motor namtu ding tiang um a dang sim lam remhnak tahchunhnak ah tahchunhnak pakhat te ka hei chim la mu lam remhnak ti bantuk te khi a caan caan ah tlawm tlawm suknak zong um tawn i cu hi tluk dothlennak le kah doh lio meithal le zeng kun cuk le a cu lam kong hna cu ti zong khi a ruatmi kan um mi asinain cu kah dohnak rianrang a kal khawhnak a thilri i chanh khawhnak ai hliam khuimi phurhnak a kal khawhnak vialte a pipi taktak cu lam hna rak si he chim dum cu dothlennak ah a dihmi a rak tam khawh ning kan khuaruahmi kan hmuh khawhmi phen ah thil a rak tam. Cucu thazaang hi cucu kan chuah deuh hau i thlan kan zong kan chuah hau. Khatlei ah kan hriam kan nam zong kan Chin miphun ralkap zong hi nakin thawng deuhmi a ṭha deuhmi a tam deuhmi le hriamnam ngan zong siseh hriamnam tlaih tling zong nei khomi kan ser khawh ding hi cucu biapi taktak mi kha si. Khat lei ah tahchunhnak ah chim ko si law kan va theih dih mi. Ral lei nih vanlawng he siseh, hriamnam ngan pipi 120 te hna siseh cun hriamnam ngan am he deuh a kan kip siseh drone he cu lawng te an van hman i cu i kan ni nih hriamnam fahmi law hna in van dirh cu thil khi khat lei ah van ruah kan ralkap pawl sining van ruah zong ah mu cucu kan thawh tuk ko asinain cu kan thawhmi cu zen le kun le a dihmi thil tam tuk hriamnam man le a fak kha pawl dirhmun tiang zong khi si tikah hin hi tiang zong khi kan ruah i 2020 lang ahcun ruahning thar le thazaang thar kan lak ṭhan ding ah hin cucu khatnak bik tiah van chim ka duh. Cu bantuk in pahnihnak ah ka hin van in nawl le van in sawm hna le khua van ruah ding zong ah ka duhmi cu dothlennak kum li kum nga kan kal cang tikah tiah dothlennak a thazaang kan chuah. Asinain kan dothlennak a har ngaingai mi cu zeidah si lai a hmun ummi dothlennak tuahtu phu le kan nih cu he tiah tlawmsuk chom in dothlennak tuahmi kan si ti ko si phundang si loin tikah cucu zeidah a chuak tawn ti cun thil kha buaibainak maw zei maw um tikah kap khat kap khat le lungtlin lonak um lo tikah bia kan hman lengmang mi cu ram chung a lei in ram le kan thawh ti lai lo kan khua ni kan thawh ti lai lo kan thawh mi vialte kan thawh ti lai lo CDF lungtlin lo cun CDF ka thawh ti lai lo CNA ah ka thawh cang CNA lungtlin lo cun CDF ah ka thawh cang kan khua ni cun kan thawh ti lai lo ti bantuk tam cu kan ton taktak mi si. Cucu khua kan ruah hna a hau. Hi dothlennak le nunnak pek hi pumpak ca zong a ṭuanmi si lo. Khua pakhat ca zong a ṭuanmi rian si lo. Chungkhar pakhat ca zong a ṭuanmi si lo. Nangmah le na khua le na chungkhar le kan miphun dihlak ca ṭuanmi rian a si. Cacun hihi hi lungput kanmah chungah zeimawzat thil a rak can tik zongah atu bantuk i biafang pawl kan hmanmi le he tiah kan vahveihpi mi pawl hi cucu kan zoh ṭhan deuh le khua kan ruah ṭhan deuh hau. Kan lungtlin lo ning in thil a kal le kan cung zawn i hakpuah mipi thawhmi nan si mipi cawmmi si kan nih cu timi bantuk hihphehnak biafang hi kan hman ti lo a hau. Dothlennak timi cu kanmah kan i tel lo zong a kal ko la. Kan miphun dothlennak cu a kal ko la. A ṭhawn le ca tu cu phundang si. Kanmah nih kan ṭuan lo zongah a dang nih an ṭuan lai. Kan tefa zong nih an ṭuan thotho dingmi thil rian a si. Cucu pumpak so kan miphun dihlak nih kalpi dingmi rian kha si ko. Sinain cu kan miphun zalonnak dothlennak rian ah nangmah nei tel cun nangmah na tuanbia zong a sunglawi dingmi si ko. Cu rian cu lungput cu nei hna usih law ti kha cucu pahnihnak tiah van chim ka duh. A donghnak lei ah kan dothlennak ral timi ral kan thawh tikah cun kan hlawhtlin caan um lai. Kan hlawhtlin deuh rih lo caan zong um lai. Asinain ralpi kan sungh rih lo. Ral kan sung rih lo. Kahdohnak cu kan sungh caan um lai, kan hlawhtlin caan um lai. Cu nih cun dong aw ralkap ṭha zong a ser cu, thawhning ṭha, hruaitu ṭha zong a ser i ralkap zong a ser i thilri zong a sersiam tawnmi khi cucu si ko. Cun tu bantuk i kan hlawhtlin deuh rih lo caan atu bantuk zong ah hin thawngchi tun khua kan ruai i thawngchin in sersiamnak lam lei ah kar kan hlan i khua kan ruai thazaang kan chuah chin rih ding ah khin cucu sawm ka van duhmi hna si. A caan caan ahcun hmailei ah kar li kar nga kan kar hlan khawhnak ding ah hin kar khat hnih hi hnu kan pil a herh caan zong hi a tampi. Cun CDF Thantlang zong biatak tein 2025 ca tu kan chimmi pawl vialte kha fakpi in kan ruat. Ralkap zeitindah kan i sersiam khawh lai, zeitindah thawng chin in kan kal khawh deuh lai, kan Chin miphun ca zongah zeitindah kan i fun khawh deuh lai timi biatak tein kan kalpi cuahmah lio caan a si. Cucu kan mipi dihlak zong nih thazaang chuah in rak kan dirkam rih ko law ti kha cucu hika hmun te hin van in sawm le van in nawl hna le khuaruah ding zongah van in sawm kan duhmi hna kha si. Dothlennak timi cu kan miphun dihlak kan rian a si. Tuah bal lomi tuah le risk lak bak kha si ko. Nunnak pek in risk lak kha si ko. Kan tuah bal lomi cungah i hneknak hlei in retheih i khitnak kan timi hi kan dothlennak muru cu a si ko caah hin a hlei in van i hne rih ko hna usih, kan re retheih hlei van i khin rih ko hna usih law ti kha cucu hika hmun te hin a tawinak tein van in sawm kan duhmi hna si. Tampi ke lawm.